AIFAESA prende produtu ilísitu no liu prazu iha loja sira iha Postu Administrativu Cristo Rei. Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun ba Atividade Ekonómika, Sanitária no Alimentár prende produtu ilísitu no liu prazu iha loja sira iha área Postu Administrativu Cristo Rei, Munisípiu Dili. Iha inspesaun ne'e, AIFAESA identifika produtu ilísitu hanesan sigarru no produtu espiradu sira hanesan tua, susubee ba labarik, produtu alimentu sira iha lata no seluk tan. AIFAESA iha tinan foun ne'e halo inspesaun hanesan baibain, masál, staff hotu-hotu tun hotu kedan, atu halo inspesaun iha Dili laran, iha programa ba Q1 nian. Inspesaun ne'e foka ba área tolu, ba komérsiu, indústria i mós turístiku. Ami halo inspesaun ne'e komesa horisehik, i ami identifika sasán barak ne'ebé mak sei nafatin hanesan espira, estragadus. Ne'e duni ami foti ona konvokatóriu para sira, kompañia sira bele bá hatán iha AIFAESA iha sesta lokraik agora. Hanoin hanesan baibain sira tenke selu koima ba Estadu tuir nia gravidade. Sasán hanesan ai-han sira, paun, i depois bumbu, sira-ne'e ne'e liu tiha ona prazu mós sira fa'an nafatin, ida-ne'e ami foti hotu para depois prosesa. AIFAESA sei kontinua halo inspesaun iha munisípiu hotu no apela ba vendedór sira atu labele fa'an nafatin produtu espiradu, tanba bele fó impaktu ba konsumidór sira-nia saúde. Sira koopera tebetebes i ami nafatin fó hanoin ba sira para sasán sira ne'ebé mak estraga ona atu sira haree, labele tau nafatin i fa'an nafatin ba públiku. Ba Q1 ami sei halo de'it iha Dili laran, maibé tama ba Q2 ami sei halo iha territóriu tomak, iha munisípiu sira. Postu lima ne'e? Agora postu daudaun ne'e Dili laran, maibé ami sei kobre postu lima ne'e hotu iha Dili laran. Postu rua ka? Postu rua. Horisehik Dom Aleixo i agora Cristo Rei. Kontinua, kontinua nafatin durante Q1. Ami tun direta de'it, tanba ne'e ami-nia programa tiha ona, ami tenke halo nafatin, tanba agora tinan kotuk ne'e liu ona, maibé tinan foun ne'e ami tenke nafatin halo inspesaun. Mensajen mak ne'e nafatin ami fó koima ba sira, maibé ami fó nafatin hanoin katak labele fa'an sasán sira ne'ebé mak liu prazu, estragadus, ne'e labele, ne'e kontra. Produtu hirak ne'ebé AIFAESA prende sei halo destruisaun no prosesa sansaun administrativa ba empreza sira ne'ebé komete infrasaun. Tuir Dekretu-Lei númeru 43/2023, kona-ba rejime infrasaun administrativa kontra ekonomia no seguransa alimentár, prevee empreza boot ne'ebé komete infrasaun kmaan sei aplika koima husi dolar 2.500 to'o 10.000, no bainhira infrasaun grave mak sei aplika koima dolar 10.000 to'o 75.000. Ekipa kobertura, GMN.